ọ̀rọ̀ tí ó jọra wọn tí a bá rí, ṣùgbọ́n àmì èdè Yorùbá ló máa fún un ní ìtumọ̀ ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀. Irú ẹ̀ ni a lè pe ikùn, I-kì-ú-nì, ikùn, redo, that's tummy or belly or stomach, ikùn àkọ́kọ́ nìyẹn. A tún ní ikún, ikún, remi, ikún òun máa jẹ́ remi, ikún, it is the name of animal. Ẹranko kan ló ń jẹ́ ikún, ikún. Mo ti sọ ikùn, belly, ikún, animal, ikún. A tún ní ikùn rere, ikùn ìyẹn mucus tó ń jáde láti inú imú, mẹ́tẹ̀ẹ̀ta nìyẹn. Ikùn, ikún, ikùn, ikùn belly, ikún animal, ikùn mucus. Nínú ẹ̀ náà a tún wá ní kún, kún full, kún tí nǹkan bá kún, tí omi bá kún inú akèrègbè àbí tí omi bá kún inú àmù, kún. Mí sílébù kan lè yíhun, kún mí, kún. Ẹ lọ lè kún, kún pieces, kún re nìyẹn. Alákọ̀ọ́kọ́ tó jẹ́ kún mí, kún re, kùn. Ó tún wá kó kùn, èyí ń jẹ́ dò. Kùn tó jẹ́ dò òun bíi murmuring, when you are murmuring, bẹ́ẹ̀ wọ́n ń bá ẹ wí, kí ló dé tó ń kùn? Kùn. So a ní kún mí nìyẹn, kún re, kùn dò, mẹ́tẹ̀ẹ̀ta nìyẹn. Ọ̀rọ̀ náà tí a bá rí, ọmọ ni yóò sọ èyí tó jẹ́, tá a bá rí láti kà á bó ṣe yẹ nínú ọ̀rọ̀. Kí ló dé tí òun kùn? Àtẹni tó kọ kí ló dé tí ó kún. Bóyá o fẹ́ bu nǹkan mu ẹlẹ́rìndòdò, wọ́n á ní kó má bù kó kún, wá bù kó kún. Kí ló dé tí ó kún? Kí ló dé tí òun kùn? Kí ló dé tí ó kún? Kún, kún. Kéèyàn kùn nǹkan, kó kùn ẹran sí wẹ́wẹ́, kún, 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 kùn, kún, kún, kùn. Ọ̀rọ̀ ẹyọ kan náà ni kún, kún, kùn. Kún mí re dò ní mẹ́tẹ̀ẹ̀ta náà. Kún, kún, kùn. Mí re dò. Kún kó full, kún kó pieces, kùn kó mọ́mọ́. Ẹ ṣé.